Jangan anggap remeh. Penyakit sepele ini diam-diam mengancam nyawa Anda. Sering batuk atau flu ringan, minum obat warung lalu lanjut kerja, hati-hati loh. Jika diabaikan, infeksi ringan bisa berubah menjadi pneumonia atau sepsis yang mematikan. Sistem imun yang tertekan memicu komplikasi fatal pada organ vital. Istirahat total, segera temui dokter jika gejala bertahan lebih dari 3 hari. Jaga diri Anda, jangan tunda cek kesehatan rutin. Bagikan tips ini pada keluarga dan teman.